Siemaneczko, dzisiaj sobie gramy w Minecrafta i dzisiaj pokażę wam bardzo dużo, kilka fajnych bardzo komend i pierwszą z nich, już lecimy do niej, będzie w tym odcinku w ogóle wam pokażę komendy z particlesami, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Pierwsza komenda to będzie chmurka. Najpierw wam pokażę, jak to będzie wyglądać, potem wam pokażę, jak to zrobić. Tarczę tą wyjmę, bo nie denerwuję. No, musimy najpierw wziąć tą dźwignię, potem tą dźwignię i mamy taką chmurkę nad nami, pada deszczyk, tak jak w wielu bajkach, wszystko fajnie, chmurka jest tu, wyłączamy. No. Dwie dźwignie są dlatego, że po prostu tak musi być, pokażę wam po filmiku, jak to działa. Tutaj jest ogniste koło, musimy znowu kliknąć w tą dźwignię, tą łódkę można, nie da się jej zniszczyć. Właśnie. I teraz klikamy po prostu tą drugą dźwignię i działa nam ogniste koło, tylko że tyle, że już nie ma tej łodzi. I mamy takie fajne ogniste koło. Naokoło nas krąży. Takie małe dlatego, że bardzo trudno było to zrobić, żeby były większe i dużo by było męczenia, a nie chciało nam się, powiem tak naprawdę, że nie chciało nam się dużo nad tym męczyć, więc po prostu zrobiliśmy tak, dobra. Tornado. Tornado odpalamy. Uwaga! To, co się zaraz stanie, może zrobić różne choroby różnych osób. Jeżeli tego nie chcesz widzieć, to zastopuj film i przewiń kilka sekund. No, 2, 3, 4. BUM! Coś zepsułem. Czekajcie, bo coś zepsułem. O, działa. Tak. I mamy teraz tornadko. Jak chodzimy, to tornado jest z nami. Takie też dlatego, że trudno by było i bardzo długo było się robiło jakieś takie lepsze, łatwiejsze, lepsze, ładniejsze i w ogóle. Więc po prostu robiliśmy takie. Gdzie to jest tu? Okej. I teraz ostatnie takie specjalne dla was zrobione. I tak, jeżeli chcecie więcej takich różnych komend fajnych, to musicie zalajkować ten film i w komentarzach napisać, jaki chcecie taki fajny efekt z particlesami. To w następnym odcinku na pewno je zrobię. Wybiorę jakieś takie dwa efekty i je zrobię z moim twórcą coinblockowym, który będzie w opisie. Więc dobra, robimy teraz, patrzymy tęczę. Uwaga, jeżeli masz coś z oczami, jakąś chorobę, to tym bardziej tego też nie oglądaj i przewiń trochę. Chociaż nie, to jednak nie jest takie szybkie, no to możesz patrzeć. Dobra. No tak to wygląda. Bardzo ładnie. Jesteśmy teraz wyszedł, kurwa, jestem taki snajper, patrzcie, takie, chce się przed kimś ukryć, tak skacze i takie, nie boję. No, bardzo fajne to jest tęcza. Myślałem na tę tęczę, że to będzie jakaś inna tęcza. I tak. No i tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Mam nadzieję, że filmik wam się bardzo spodobał. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, to zostawcie subskrypcję, będzie mi bardzo miło wtedy i lajka, bo like to jest bardzo fajna motywacja. Teraz już szybko przejdziemy jeszcze tego ładnego parkoura, bo dopiero są 3 minuty, to czemu by... Chociaż nie, pokażę wam... Co by wam pokazać? Co by wam jakiegoś fajnego z coinblockami pokazać dla początkujących? Okej, możemy z coinblockami zrobić takie coś. Bierzemy sobie, idziemy tutaj po coinblocka, klikam scrollem, bo już tutaj jest coinblock, a jeżeli nie macie coinblocka jeszcze, to piszcie to, co ja piszę na czacie. Minecraft command block i wtedy piszcie to. Dostaniecie, a jeżeli chcecie takich coinblocków więcej, to bardzo musicie napisać na przykład 5 lub wtedy 7 lub 100, nie, to nic, 64 możemy też napisać, no. To wszystko od waszego wyboru i waszego gustu, wszystko co wy tylko chcecie. Dobra, i teraz to i to. Okej, dobra, mamy 7. To tak wygląda command dla tych, co by nie wiedzieli. I teraz piszemy na przykład komendę. Bierzemy sobie koordynaty, na przykład sobie weźmiemy te. Tutaj
Iron bars. Jeżeli macie po prostu, to będą kraty. No, dobra, robimy tak. Okej. Już prawie skończyliśmy. Teraz nie to. Teraz to. Dobra, no. I teraz musimy pisać. Nie musimy pisać tak. Tylko głośnik spawn point. No, teraz przyjdziemy tutaj. Możemy też bez ukośnika. Summon, na przykład weźmiemy zombie. I teraz patrzymy na te koordynaty. 441, 70. 441, 70. Ostatnie 4, 102. To i teraz bierzemy na przykład, możemy sobie zrobić to, ale to co zaraz zobaczycie, to będzie chore. Dobra. Nie tak, jednak. Bierzemy tutaj to i zaraz możemy ściąć maker. Nie no, czemu nie działa? No kurde. Zepsute. Aha. Pokazało mi godzinę, którą nagrywam. XD. Dobra, nie kumam. Dobra, no to piszemy. No kurde, powinno działać. Czekaj, gdzie weźmiemy znowu impulsowy. Teraz weźmiemy dźwignię. Okej. Mówię tak. No. Dobra, to był taki ten. To trochę takie oszustwo. Albo nie, czekaj, zrobimy teraz takie coś. Weźmiemy to. Teraz piszemy. Dawaj łapkę w górę. Dawaj łapkę w górę. Patrzcie na ten czat. Patrzcie. Nawet koment bloki chcą, tak? Koment bloki. Patrzcie, no. Koment bloki, proszę o wszystko co dobre. Więc jeżeli byście to zrobili, to następne koment bloki będą dla mnie miłe. I zrobimy następne jakieś fajne partikle. No i siemaneczko.